computadora vieja con una china. Vamos a ver qué sale. Al cabo de 2-3 días ya terminé con toda la parte esa de desarmar la computadora, desarmar los ventiladores que no andan, limpiando todo, había mucha mugre. Y ya después de 2-3 meses me empiezan a llegar primeras cosas de AliExpress.